Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче 16 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑра информаци обществи йӗркелемелли программӑпа тивӗҫтересси. Вӑл тӑватӑ пайран тӑрать. Ӑна 2014-мӗш 20-мӗш ҫулсенче пурнӑҫлама палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ларӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем республикӑн тата тӗп финанс документне йышӑннинчен пуҫларӗ. Унпа килӗшӳллӗн аукцион, конкурс ирттермелли документацие Министрсен Кабинетне хатӗрлеме хушрӗ. Ҫитес ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче конкурссене ирттерсе строительство ӗҫӗсене пурнӑҫламалла. Кашнине хам тӗрӗслесе тӑратӑп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Влаҫ органӗсемпе общество хушшинчи ҫыхӑнӑва лайӑхлатас тӗллевпе информацие вӑхӑтра ҫитермелле. Ун чухне вара экономикӑри, политикӑри, социаллӑ лару-тӑру лайӑхланать. Халӑха тӗрӗссине пӗлтермелле. Ҫавӑнпа патшалӑхӑн муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен портал хута янӑ. Унта республикӑра пурӑнакансен 3 процентне ытларах шута илнӗ. Халӗ районта, ялта кун кунлакансем те унпа ҫӑмӑллӑнах усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнакансем вырӑнти управляющи компанисен йӗркесӗрлӗхӗ пирки республика Пуҫлӑхне ҫырса пӗлтернӗ. Вӗсем 17 миллион тенкӗлӗх ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑ. ТСЖ ӗҫченӗсем кирлинчен 10% ытларах тӳлеттернӗ. Ҫитес вӑхӑтра унта тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсен комиссийӗ ҫитмелле. Пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑртрах алла илме республикӑра пурӑнакансем хатӗр. Кил хуҫалӑхра интернетпа тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи округӗнчи иккӗмӗш вырӑн йышӑнать, 65% ытла. Универсаллӑ электрон карттӑна алла илес кӑмӑллисем те йышлӑ, 10 000 ытла. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енӗн информаци обществи 2014-2020 ҫулччен патшалӑх программине йышӑнмалла. Вӑл тепӗр тӑватӑ программӑран тӑрать. Пӗтӗмӗшле вӗсене пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Вӗсен 90 процентне республика бюджетӗнчен уйӑрма палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗ документа ырларӗ. Анчах та информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрне республикӑри сотовӑй операторсемпе, банксемпе тепӗр хутчен ҫыхӑнса хушма укҫа шыраса пӑхма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.